Nyob rau tam sim no peb tuaj mus si tom Vias Kham yom. Peb kuj si lom zem tsawv tsawv thiab. Muaj peb tug ntxhais hluas kuj zoo nkauj tshaj plaws na yom. Peb kuj peb leeg thiab na. Nyob zoo, ntxawm nyob zoo. Koj na no. Ib yog ntxawm Yaj na, nyob zos Looj Lab na. Nyob zoo me nyuam hluas nraug. Ib yog peb tug tub laj, nyob zos Looj Lab thiab. Ho ntawm no yog tus no zoo nkauj kawg na tus no. Lub npe hu ua Xia no na. Nyob zoo na. Na, nyob zoo. Zoo nkauj tshaj plaws, muaj tus hlub na. Nws tus hlub yog kuv. Nyob zoo Paj Zeb. Paj Zeb, nyob zoo, ntsib tes no he. Ntsib tes no. Paj Zeb tab tom faib video trực tiếp. Tus hluas nkauj no npe hu ua Maiv Zeb no na, tseem tsis tau muaj tus hlub na. Los nrog rau peb tus Kab Npauj Yaj, tus hu nkauj nrov nrov na yom. Tus no yog Paj Nyiag Lis na. Paj Nyiag Lis ua movie nrog peb tus phaj ej Tub Yaj. Tus no tus Paj Nyiag. Tus no ces lam piv txwv niam mog. Tus no yog tus Ntxawm Lis na yom, zaj nkauj nrov nrov ntawm lawm zaj nkauj tias Tsis Hlub Leej Twg no na. Los rau peb ob tug me hluas nraug no thiab. Peb tuaj ua si los twb tsis lom zem thiab nej cov phooj ywg nyob twg los nrog peb ua si na. Paj Zeb, saib tus xov tooj no. Paj Lais. Xov tooj yog 1234689 na. Los nrog rau tus ib thiab. Nyob zoo hluas nkauj. Thov koj tus xov tooj os. Tus no zoo nkauj tshaj plaws lawm. Tig sab twg los luag ntxhi, tig sab twg los luag ntxhi xwb na. Ib, rov los txog Paj Zeb Xyooj. Peb leeg na yom. Tus no yog peb tus phaj ej Kis Vaj, nyob zoo na yom. Ntawm no peb ua si tom Npais Dav na yom. Peb kuj ua peb leeg thiab kuj lom zem tsawv thiab. Tus hluas nkauj pem no ces nws chim chim siab nws leeg na. Coj nej mus saib cov hluas nkauj no na yom. Lawv tab tom yees duab na. Zoo nkauj kawg tus no. Tus Kab Npauj no tias kom txhob ua qis qis no, hais kom ua siab siab no. Nyiag tias kom ua qis qis no na. Ib txhia hluas nkauj zoo nkauj na, tsis tau muaj tus hlub na. Tus no muaj lawm na. Peb tug no tsis muaj tab sis tus no muaj. Nyiag Xyooj tsis tau muaj tus hlub na. Kab Npauj Yaj. Peb mam sib ntsib dua na li no na.